Na, tus no yog tus loj na, tus npau hooj na. Ntsuab Toob Lauj tus ib yam nkaus na, tus no na. Tus yog tus me nyuam nyuj dub nyob Nas Xais hauv Phoo Xab Aj no txawj txawj ntag na. Yog ob tug na, tus no yog tus npau hooj, tus dub uas nej ib txwm pom nraud txawj txawj los lawm na. Yog tus tswv kuj hais tias leej twg tuaj tham txog nqi es muab txog nqi lawm ces yeej yuav muag thiab no na. Tab sis nyuj hom no mas yeej yuav kim na, rau qhov tus nyuj txawj heev na. Pais txog qhov twg nrau tas huv tus no. Qhov siab ces rau dos na, qhov ntev ces yog plaub dos thiab ib xib na. Hooj no na, mas kuv twb nrog yog tus tswv tham kiag lawm, tus tij laug tham lawm, yog kuj tias yog leej twg muab txog nqi nyuag tsej lag tsej luam xwb ces muag no na. Tus no, tab sis tsis txog nqi ces nws kuj nyob nws thiab, vim qhov tias laj laj nrhiav cov nyuj txawj li no ces yog tsis txog nqi ces tsis muag no na. Nej saib tej yam tes yam taw na, luv luv li no na, nrau khov tas tas na. Qhov muag ces ua qhov muag tooj kiag na, qhov muag tooj, qhov muag kub na, kub los haum tshaj plaws na tus no na. Tso lawm ces tsis muaj ib tug yuav dim dawb na, nrau na. Lam muab thaij rau kwv tij neej tsa sawv daws saib. Tus tswv yog tus no na, txaus siab nyiam tiag, tuaj nug tau na. Yawg kuj tsis yog ib tug neeg khib oom na, yawg nquag tham heev na. Leej twg yuav npias tuaj ces tham tas hnub los tau. Tus no na, peb tus nyuj no ces peb yeej tu los saib thiab tu los yuav nyiaj xwb ces leej twg tuaj txog nqi yeej muag tau thiab na. Saib lub taub hau kom zoo zoo. Hom nyuj no muaj yim qhov muag tib si na, tus nyuj no na. Muaj yim qhov muag, muaj yim zoo heev na. Qhov muag ces thaum nws chim lawm ces qhov muag tawm plaws sab nraud na. Tus no na. Zoo li no na. Peb tso tso nrau ces ib tug nyuag me tsawv ces muab tso nrau kwv ces muab txais rau plab peb twb laib noj ib tug na tus no na.